Sanak Lunik, balik jugo nikau. Dang cuak nyak Sanak Lunik, Paman. Nyak Sipa, namoku adalah Sipa. Begaduh pai, Tok, ah, ikam lagi palai. Maaf ya, Tok, apau kau, Atok terpaksa kelai taban, Atok lagi maring. Bak sekam nau maring nyo, Tok, ah. Atok lagi keno panu, kadas, kurap, demo, sariawan. Kedo janji mau? Tano, ikam lako duit, Yai. Aduh, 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 aduh. Yai, Yai, dang tutuh ikam, Yai. Sumpah, Yai. Ikam tano lagi suker, Yai. Ikam aku duit sekali, Yai. Dang tutuh ikam, Yai. Aduh, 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 aduh. Ikam aku duit, Yai. Duit kah? Utang cutik laju mak dapat pembayaran lagai. Ya dau, mesti tenang gawah. Nyak selapah nagih bilang ragah ino. Lamun iku berhasil, 50 persen aku ulah mau. Siap, Komandan. Hati-hati, men. Siap. Dang guai kekerasan. Oke. Ingat ino. Sekian mena muku guna-guna ode nyak, sekian muku odo alah sapai logor. Tagan sekian ku kodol, tapi caluk kemuak. Ngodot samsui jau songon bangik, njak lagi pas ka gaduh mengan, duai kah mengan kala daging, gulai pindang, mapas, laju lupo segalo galau. Jamo jando kebelah lupo mone dah, Yai. Minum uwak kidah. Lah dapak nyak bayar tanau. Yo adau, kutunggau. Kapan gawah? Lamun sekiro nani kui kerjan jai kupak, dang salah ke nyak, majau muko akuak. Ingat ino, dang sepai jo terjadi garo-garo lakau mau. Minuman nyo no, coy. Ijo senamo no tewe, alas tuak. Ui, ui, ui. Ya dau, lapah lagi nikau. Nyanyek mu ini mau gu mengan, lamun mak nyeruit. Beli kio dilan puluh-puluh kilo, jemo ku ini ni sekilo ya. Dang lupo, bo putih jau. Culuk kedetian, bangitan pandai. Bahwa nyanyek mino sangon hobi nyeruit. Bang ini ku dijuak dilan puluh kilo, jemo ku ini sekilo. Menurut sekam, kapan kiro-kiro ram mulai sahur? Iduh muni, anggi nyak jugo lagi lak pandai, tapi lamun menurut kalender, ram jo sahur di malam Senin. Tapi kan ram jo ngmik menteri agama, jadi nunggu putusan no pai kidah. Sekiro niku agau jadi anak buah kau, niku harus nutut aturan kau. Nyak puaso, niku harus puaso muni, dang nawak beli sewa di luah ino. Dang sapai niku mak puaso, ku pecah kulau mau. Nah, ya, sing luleh di nyak, cutian kiro si, kiro si, lu bak sekam tano kuso silun, nyo rahasia sekam. Ya, aduh, timbal ku cuti, nyak jo seluak balapan mengan pai, mengan nyo, mengan mai, kalat, kalat seru ya cekau. Sekam gaduh mengan, Yai? Lagi luak, sayang. Lu bak luak, Yai. Mak ko jamo, sayang. Oh, ya do kidah nak jamo ikam mengan, ram lapah di restoran Padang, tapi ino kah sekam sebayar ya. Sayang, duit mamak kau, say. Ijo kak jatuh tempo, bayar lagi utang mau. Mahap anu be cungwah, nyak lagi lak dapak bayar tanau. Duitku kak geliak, gaduh kubayar di angsuran motor jinau. Alasan gawah. Juak nyo tempo sekali lagi lah, pasti kulunasi utangku nyo nunyan na. Oi, ino biyo muka basah, katun ku tenabuh di sisi nau. साहब, यहाँ कैसे चले आए तुम? Hai dek, cawon nyo anu kidah, nyak mak ngerti balahanmu inau. Tapi teganah, nyak gu kenalan pai jemo nikau. Wih, calak muni mulai jo, gaji mu India. Taran niku main game jugo, mulai jemah niku sekolah lapah caluk. Kapok, syukur. Ente lagi puaso dah. Syukur kidah, nyak muni ya. Bulan puaso gejau ram dianjurkan untuk bersedekah, termasuk senyuman, setuju? Setuju sekali, ulu bak niku bawa jugo. Hawa mu buyuk. Eh, Bang Toyib, au dah kedo sekam? Aku lapah tandak, say. Kapan ram dapat tunggu kupak? Tunggu nyak di tigo kali puaso, tigo kali lebaran.